Ko e kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei he ope, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni he pongipongi ni ke fakahoko atu e live stream ko ia ʻi he failotu fakaʻosi mo fakamāvae pea mo Faifekau Kipilote Vaka, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ʻi ʻŌtāhuhu, ʻAokalani, Nuʻusila. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ki ʻapi na ʻa e fakahohaʻa ko eni ʻoku fakahoko atu pea mo e live stream ko eni, ke tau kau fakataha ʻi he polokalama malanga, ʻa ia ʻe fakahoko atu ʻi he hoko ʻe 10 ki he hoko ko ia ʻe 1 hoʻatā, pea mei ai leva ki he malaʻe ko ia ʻi Papatoetoe. take up your cross. Every day. Don't be ashamed to say that you love me. Ko e fakasiasi foki eni feʻiloaki e fāmili. Pea mau faifekau ki Pilotevaka kimuʻa ke fakahoko ko ia e failotu e ʻaho ni. ʻA ia ko e feʻiloaki fakaʻosi ia e fāmili kae tāpuni ʻa e puha mate, teuteu ki he failotu fakaʻosi, fakahoko pē mei he falemate ko eni ʻoku mau ʻi ai ʻi ʻŌtāhuhu. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama live ko eni kiate kimoutolu, mo tau feʻao atu ʻi he polokalama malanga. Ka hili e polokalama malanga, ʻe fakahaʻele leva ʻa Faifekau ki Pilotevaka ki he malaʻe ko ia ʻi Papatoetoe, pe ko e Manukau Garden ko eni ʻi Papatoetoe. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau kātoanga fakafetaʻi ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni, ko hono 497 e ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu he mamaʻo. Ko e puleʻanga kafakafa fau. Ko hono tuʻi ko e Lami kuo heka ki he ʻAlo. ʻE hāfia ʻa e ngaahi tau. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu. Fakafetaʻi. ʻOi, ko e puleʻanga. Tamai, hono ʻikai ʻe ʻa ho anga ʻoku fakaofo. ʻOku kilu ʻa e ngutu ʻoku lea, lau miliona ʻi he tala ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi ʻi heʻemau aʻusia ha pongipongi foʻou. Talanoa ki ai ʻa e punake ʻa Molitoni. ʻOku hā foʻou hoʻo ʻofa ʻi he ʻaho fuli pē. ʻOku ke ʻaʻahi ki he meʻa kotoa ko homau fakatuʻumālie. ʻAho ni kuo ke ʻaʻahi mai he ʻaho ko homau fakatuʻumālie. Kuo ke afea e fāmili ko homau fakatuʻumālie. Kuo puli ʻa e hingoa ko homau fakatuʻumālie. Mau fakafetaʻi pea mau fakamālō ki he ʻAfiona. ʻOku kei takimuʻa pē ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. Ko hoʻo pule, heʻikai ke toe lava ʻo leʻei. Pea ko hoʻo mafai, heʻikai ke toe lava ʻo leʻei. Pea ko hoʻo lāngilangi, ʻoku mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Pongipongi foʻou kiate kimautolu ʻi heʻemau fononga. Kuo ke taki mai ʻemau fononga. ʻOku ke tuku mai kimautolu ki he ua ʻo e māhina. Pea ke fai mai ai homau fakataulama. Ko e ʻaho ē ʻe pehē. Ko ʻemau fononga ē ʻe pehē. ʻI he ʻaho ʻe ngata ai. Ko ʻemau fononga ko eni te mau ʻalu takai māmani. ʻI he ʻaho ē te mau ʻeʻepa ai. ʻOku hoko ia ʻi he ʻaho fakakoloa ko ē. Te mau kei fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo e ʻAfiona. Pea te mau kei lea faitangane. Faitangane ʻi he tau. Kuo mau ikuna noa ʻi he hā, ʻi he huafa lahi ʻo e ʻAfiona. Heʻikai ke mau hanu he ʻaho fononga. Ka te mau fiefia. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻo e fiefia. Ko e ʻaho ʻo e fakahekeheke. Ko e ʻaho ʻo e taʻataʻa. Pea ko e ʻaho ʻo e laku efu. Pea mo e kelekele. Ko ʻemau fononga ia, kuo pau ke mau aʻu ki ai. Heʻikai ke mau fononga tuputupuʻa he kiʻi māmani ko eni. Moʻoni pē talanoa ʻa e Saame. ʻI he ʻaho te mau foaki ai homau laumālie. ʻE ʻOtua ko homau laumālie. Ko e ngāue ia ʻoku mau fai, he taimi ko eni ʻoku mau kei maʻu ai faingamālie moʻui. Ke mau tanu. Ke mau olo homau laumālie. He ʻaho te mau foaki ai. Ka ko e konga mahuʻinga taha ia heʻemau moʻui, ko homau laumālie. Ko ʻemau fononga ko eni, ʻe ʻaho fai ai homau tānaki. Ko ʻemau lotu ia pea mo ʻemau fakafetaʻi. Mau fakamālō atu ki he huafa lahi ʻo e ʻAfiona. Ka ko e ʻĀlifa ʻa e ʻAfiona ʻi he kamataʻanga. Ka ko ia pē, ko e ʻOmeka pē ia ʻi he ngataʻanga. ʻEiki, ko ʻemau lotu mo ʻemau fakafetaʻi. Tāpuekina tangataʻeiki faifekau sea. Kae toenga siʻi kau taulaʻeiki ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Kae fahu, pehē ki he ʻulumotuʻa, kae ongo fāmili, pea mo e maheni, pea mo e kāinga. Ko ʻemau lotu ia pea mo ʻemau fakafetaʻi. Mau fakamālō atu he meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē kuo ke fai maʻamautolu ʻi he hala fononga, mau kei tali pē ia pea mo e fakafetaʻi. ʻEmau fakafetaʻi, fakafetaʻi kia Sihova Sātai. He ko ia ʻoku ne hanga ʻo taki kimautolu. Ko ia ʻoku ne fai mai homau fakamalumalu. Pea ko ia pē ʻoku ke pule, pea ke meaʻi e meʻa kotoa. Pea neongo pē ngaahi faingataʻa ʻoku mau fetaulaki mo ia he hala fononga, ka heʻikai lava ke mau holomui ai. ʻEiki ko ʻemau lotu. Veteki ʻa e ngaahi faʻufaʻu. He ko e tali ia ʻo e ʻAfiona, ʻa e veteki. Mau fakafetaʻi, pea mau fakamālō. Ke ke tāpuekina kotoa mai ʻa kimautolu. ʻI he malumalu e fale ko eni, pea mo e toenga e polokalama ʻo e ʻaho ko eni, ʻi ho huafa ikuna pē taha. Sīsū Kalaisi, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻe lau mai e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ʻi he Fakafoʻou ʻo e ngaahi Saame. ʻA ia ʻi he Saame ʻa Mōsese, 90, ʻa ia te u lau pē mei he hono ʻuluaki ki hono 17. ʻA ia ʻoku pehē fakalea e folofola. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa hoʻo lauikuonga, Ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai. Pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi. Pea foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻo hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai. Pea mau moʻu taufuʻua ʻi he tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaona, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale ʻemau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū ʻoku aʻu nai ki he 80. Ka ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea nau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi hoʻo tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki mo kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa. Ke mau maʻu vava mo fiefia homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e Kovina. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho langilangi. ʻIo, ke ʻiate kimautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, ko homau ʻOtua. Pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ʻe ke fokotuʻu maʻu ia. Ngata ia lēsoni, ngāueʻanga ʻe ua. mole ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua. ʻOku ʻikai kei tuʻu ʻa e tahi. Veesi 2, pea u vakai ʻa e kolo tapu ʻa Selusalema foʻou, ʻalu hifo mei langi mei he ʻOtua, ʻosi teuteu ʻo hangē ha taʻahine kuo ʻai teunga ki hono husepāniti. Veesi 3, pea ongo mai ha fuʻu leʻo mei he taloni ʻoku ne pehē, ko eni, ko e tāpanekale ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻu mo e kakai. Pea nofo hono Sikaina mo kinautolu. Te nau nofo ko hono kakai, pea ʻe nofo ʻe ʻEne ʻAfio, ko e ʻOtua ʻoku kau maʻanautolu, ʻio, ko honau ʻOtua. Veesi 4, pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻe ʻikai toe ai ha mate, ʻe ʻikai toe ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia. Mole e ngaahi meʻa muʻa, haleluia. Folofola ʻe ia naʻe ʻafio ʻi he taloni, ko eni ʻoku ou fakafoʻou ʻa e meʻa kotoa pē. Ne lea mai, tohi, ko e ngaahi lea ko eni ʻoku ala falala ki ai, pea ko e moʻoni ʻo e moʻoni, fakafetaʻi. Veesi 6, pea ne folofola mai, kuo fai. Ko au ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻIlonga ʻa e fieinu, te u tuku kiate ia ke ne inu taʻetotongi mei he matavai ʻo e vai ʻo e moʻui, haleluia. Veesi 7, ko ia ia te ne ikuna, ʻe tō moʻona ʻa e ngaahi meʻa ni. Pea te u nofo ko hono ʻOtua, pea te ne nofo ko hoku foha. Veesi 8, ko e veesi fakaʻosi pē ia. Ka ko e kau foʻi, mo e taʻetui, mo e fakalieliaʻia, mo e fakapō, mo e feʻauaki, mo e fai fakalouʻakau, mo e kau tauhi ʻaitoli, mo e kau loi kotoa pē, te nau ʻinasi ʻi he ano ʻoku ulo afi mo e sulifa. ʻA ia ko e mate ʻanga ua. ʻEmeni. Kole ke u hūfanga pea fakatapu ki he ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga, kae ʻatā muʻa ke ʻoatu e kiʻi hisitōlia ʻo e pekia. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻOku ou tui ʻoku kau e hisitōlia he meʻa mahuʻinga ʻo e ʻaho. Naʻa ku kole ange ki he hoa, kole ange ki he uaifi ke ne ʻomai e hisitōlia. Pea ko e hisitōlia ko ē naʻe ʻomai ʻe he hoa, ko e fika ʻuluaki, ko e ʻaho Fāʻeleʻi. Tau fakafetaʻi. Ko e ongo ʻaho ia ʻoku ua pē, ko e ʻaho Fāʻeleʻi mo e ʻaho ʻo e pekia. He ko e ʻaho eni, hangē ko ʻetau lēsoni naʻa tau fanongo ki ai, te ne fakamāʻopoʻopo ʻetau moʻui. Ko e hā e tuʻunga naʻa tau ʻi ai, ka ko e fakatuʻamelie ia ʻo ʻetau lue pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko hono hisitōlia te u hopohopo holo pē. Ko hono ʻuhinga he ko e konga lahi ʻo e hisitōlia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha hisitōlia. Ko e hisitōlia pē eni naʻe ʻomai ʻe he hoa. Ko e hisitōlia ko ē ʻaʻaku, ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ke u lahi. Ko hono ʻuhinga ke u fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻata moʻoni mo e ʻata totonu. Pea ko ʻeku fakamāʻopoʻopo hisitōlia ʻe fakatefito pē ia he meʻa ko eni ʻe ua. ʻUluaki, ko e faingamālie naʻa ne maʻu heʻene moʻui. Pea ʻikai ngata ai, ko e fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻaho ni ke u fakapapauʻi e feituʻu ʻoku ʻalu ki ai. ʻOku ou fakafetaʻi ai. ʻAho 29 māhina 5, 1959, ʻaho ia naʻe fāʻeleʻi ai ʻa Kipilote Vaka. Teʻeki ke u lave hifo ki he hisitōlia, ʻoku ou fie fakamaʻalaʻala e ʻuhinga ʻo e hingoa ko eni. Hangē ko ia ʻoku tau mahino mei he Tohi Tapu, ko e Kipilote Vaka ko e ʻUakai ki Faʻitoka. Ko e ʻaho ko ē naʻe fāʻeleʻi ai ʻa Kipilote Vaka, naʻe fāʻeleʻi ia he taimi ʻa e kau toketā ko ē kau Māʻuli. Pea ʻoku tau manatu ki he ʻaho ko ia, ko e konga lahi e moʻui ʻa e kakai, naʻe ngāueʻaki he ʻOtua e kau Māʻuli koeʻuhi ke langilangiʻia ai. Pea naʻe fāʻeleʻi ʻa Kipilote ʻi he taimi ko ia ʻe he Māʻuli. Pea ko e taimi ko ē naʻe fāʻeleʻi ai, naʻe kole leva ʻe he Māʻuli ʻa Kipi ke ne fakahingoa. Pea fakahingoa ai ʻa Kipi ko Kipilote Vaka, ʻi he ʻuhinga ʻi he Tohi Tapu, ko e ʻUakai ki Faʻitoka. Pea fai mai ʻa e fononga ʻo maʻu e maama ʻo e kosipeli, pea toki hanga leva ʻe he fika tolu ʻo e fāmili ko Salesi Manuvaka ʻo liliu hingoa ʻa Kipilote Vaka ki he Taionisio Vaka. Mahino ʻaupito kiate kitautolu e tuʻunga ko ia ʻi he talanoa ʻa e Tohi Tapu ʻi he Tohi Ngāue vahe 17. Ko e piokalafi ʻo Kipilote Vaka, ka kuo liliu hingoa ki he Taionisio ʻi he ʻaho ni, ʻo fai ʻaki ʻene teu hono hala ʻo tau aʻu ai ki he ʻaho ni. Ako pē ʻa Kipi he Primary ko ē ʻi Fuaʻamotu School, ʻi he 1971 naʻa ne maʻu ai e faingamālie ʻo ne hū ki he Kolisi ko Tupou. Pea naʻa ne hū leva ki he Kolisi ko Tupou. ʻI he kiʻi hū ko ia ka ne nofo, naʻa ne maʻu ai e maama ʻo fakatefito ai ʻa ʻene fononga. Ko Kipilote Vaka naʻe fanauʻi ia ʻe he tangataʻeiki ʻa ia ko Sinamoni Vaka pe ko Kisione Ngavisi. Pea naʻe mali pea mo e tokotaha ʻa ia ko Toa Filimoeʻunga Vaka ʻOhofoa. Pea na fanauʻi ai ʻa Kipilote Vaka. ʻOku talanoa atu ko eni ʻi he manatu pē ʻaʻaku, pea ʻoku mahino pē, pea ʻoku mahino pē kiate kitautolu. Ko ia ʻi he fāmili ko ia, ʻi he fānau ko ia Sinamoni mo Toa, naʻe ʻi ai ʻa e fānau ko eni, naʻa na fanauʻi leva ʻa e toko 12. Ko e lahi taha, ʻa ia ko e motuʻa ko eni ʻoku fakahā atu, Taniela Tonga Vaka. Pea ko e fika ua, ko Salesi Manuvaka. Ko e fika hono tolu, ko Sione Fataua Puolepekia. Pea ko e fika hono fā, ko Lute Kanongataʻa, ko Lute Vaka Kanongataʻa, Susana, fakamolemole atu. Pea ko e hoko ko Lute. Pea ko e fika ko ē hoko ko Sione Fataua Vaka, ʻoku ne kei moʻui he ʻaho ni. Pea ko e fika ko ē hono hoko, ʻa ia ko e fika fitu ia, naʻe fāʻeleʻi ai ko e ongo māhanga, ʻa ia ko e fika fitu A, ko Sau Faupula, pe ko Tau Favaka. Ko hono hingoa ko Tau Favaka. Ka ko e taimi naʻe fakaʻilo mai ai kuo mate ʻa Saufaupula, pea fakahingoa leva ki ai ʻa Tāufavaka ko Saufaupula. Ko e 7A ia, 7B, ʻoku ʻi ai ʻa Fitulotevaka. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Naʻa tatau. Ko e hoko leva ki ai fika valu ko Leilani Vaka Palu. Pea ko e fika hiva ko Misipane Vaka. Ko e 10 ko Tēvita Fina Vaka. Pea ko e siʻisiʻi, pea ko e lefulefu, ʻa e Tiana Foisino ko e pale atu. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e kātoa ia ʻo e fānau ʻa ia ʻi he fāmili. Kau foki ki he fakakaukau ko eni. Pea naʻe fāʻeleʻi leva ʻi he 1988, naʻe maʻu ai ʻe Kililote ʻa e foʻi faingamālie lahi ʻo ne mali pea mo Mele Tulikaki Lolohea ko ia ʻo ʻUpulau. Naʻe monūʻia Kili. He ko e mali ki he fāmili naʻa nau tuʻumālie he lotu. Naʻa nau tali masiva. Naʻa nau ʻalu ʻo fai fatongia ʻi he ʻOtua, ʻi he moʻui, he fatongia fakafaiako. Ko ia, ʻi he 1988, naʻe fakakakato ai ʻa ʻena mali. 1989, naʻe fāʻeleʻi ai ʻa e ʻofefine lahi ʻo Toʻa Filimoeʻunga Vaka. Pea ʻi he 1990, naʻe fāʻeleʻi ai e fika ua ko ʻAilani Tiuna. 1992, 90 ia ʻAilani. 1992, naʻe fāʻeleʻi ai ʻa Taniela Tiuna Vaka. ʻA ia ko e tuʻunga ko ē ʻo e kiʻi fāmili ni, ko e tofiʻa ʻe tolu, pea mo e mokopuna ʻe fitu ʻi he taimi ni. Pea tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Ko e ngāue ko ē ʻa Kipi naʻe fai, naʻe fakatefito pē ʻi he kiʻi talēniti naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua. Pea ko ia pē naʻe fai ʻaki ʻene ngāue. Naʻa ne fai ʻaki hono kotoa, naʻa ne fai fakamātoato, pea ne fai koeʻuhi ko e ʻEiki. Ko e kakano ia ʻo ʻene ngāue ki tuʻa. Pea ʻi ai pē taimi naʻe manako ki ai, pea kumi ai ʻene nāunau koeʻuhi ʻo manako ai pē ki he hiki ko ia ʻo e ngaahi nima. ʻIkai te u toe lave ki he ngaahi tokoni naʻa ne fai ʻi ʻAositelēlia, tautefito ki he youth lahi ai, ʻa ia ko Hepsiba ʻi ai. Koeʻuhi ko e kamata ke lalanga ke ako e fanga kiʻi hiva, pea mo e fanga kiʻi ʻekisini. ʻA ia, ko e tāpuaki ia e ngāue ʻa Kipi ʻi māmani. Ko e fakafetaʻi lahi taha, ko ʻene moʻui fakalaumālie. Fakafetaʻi, hangē ko ʻeku lave, ko e maama ko ē naʻa ne maʻu mei heʻene ʻilo ki he Tohi Tapu, pea ne ʻilo ʻa Sīsū, pea ne hoko mai leva ki he fāmili, ʻo fai pē ʻemau kē, pea fai pē mo ʻemau ngāue, pea mau longoaʻa holo pē ʻi loto, ʻi he huafa ʻo Sīsū. Ko e ʻaho ni, mau fakafetaʻi. Naʻe makatuʻunga ʻa ʻene fononga mei heʻene tui kia Sīsū Kalaisi. ʻI heʻene tui kia Sīsū Kalaisi, ko hono ʻuhinga ia, naʻe fai pē ʻemau tōnounou ʻi loto, kae fakatonutonu. Hangē ko e lave naʻe fai ʻanepō. Ko ʻene ʻita pē ko ē ʻa Kipi ʻi haʻamau fakataha fakafāmili, pe ko e faʻahinga meʻa pē, ko ʻene takitaki ʻa ʻene kiʻi kātoa tuʻu ʻalu. Pea ʻi heʻene ʻalu, ʻoku ne tuʻutuʻu leva ʻa e longoaʻa mo e hoko atu. ʻI he vahaʻa ko ē ʻo ʻene ʻalu ko ē mei he feituʻu ko ia ki hono ʻapi, fakaʻamu ia ke fai mo telefoni atu. Ka ko e hā e ngāue mamafa lahi taha ko ē ki heʻeku tā atu? Pea ʻasi mai ʻo ivi ʻo haʻofa. Ko e fakamoʻoni ki he mahuʻinga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻita ko hotau faiva ia, ko hotau uho naʻe tā, ka ʻoku tau monūʻia he naʻe ʻi ai e tokotaha. Pea ko e tokotaha ko ia, ʻoku ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo kitautolu. He ko e poto mo e māʻoniʻoni ʻe toki ʻilo ʻi he ʻaho ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau femoʻuekina ai, fai ke lahi. Ko e ʻaho ko ē ke fakamāʻopoʻopo ʻetau moʻui, ʻikai toe ʻi ai ha poto ʻi māmani. Ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ʻo e ʻOtua. Mau fakamālō atu ki, ʻofa atu ʻa e fāmili. ʻOfa atu ʻa e siasi. ʻOfa atu kaungāmaheni. ʻOku ʻi heni e kau tangata. ʻA e taimi nounou hoʻomou feohi, ʻa ʻenau mou femahinoʻaki. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e kiʻi meʻa makehe eni. ʻOku ou tuku hake pē koeʻuhi ko ʻeku manatu. ʻA ko ē naʻe fāʻeleʻi ai ʻa fika 7A mo fika 7B. Ke fanongo leva e fānau ko ē homau lahi ʻa ʻemau tamai. ʻA eni ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Seuli. Seuli Kolesilini. Pea haʻu leva e fakatuofāfine, naʻa mau kole ha kiʻi pēpē, koeʻuhi ke ua ʻaki ʻa Seuli. Pea talaange leva ʻe heʻema mātuʻa, fakaʻofoʻofa pē, kae ʻoua leva ke tauhi atu pē kinaua koeʻuhi ka ke toki haʻu. ʻOku ou manatu ki he ʻaho ko ia, ʻaho Sāpate. Naʻa mau ngaohi ʻa e meʻakai, kae haʻu ʻa e tuofefine lahi ko ia, ko Seulia Mana, ke haʻu ʻo ʻave. Pea ʻoku ou manatu pē ki he ʻaho ko ia hono fakafoʻou hake ʻo e kiʻi leka. Ko e 7A naʻe kiʻi matalelei ange ʻemau sio. Siʻi fakaʻofoʻofa. Ko e taimi ko ē naʻa na haʻu ai, naʻe haʻu ai, mau hanga pē ʻo fakafoʻou hake e fakahua ʻa e tamai mo e faʻē ke haʻu pē ʻo fili. Kae hangē ʻoku ʻai pē ke haʻu ʻo fili ʻaki pē. Pea ko e haʻu ko ē ʻa Mana ʻo na foʻofoʻou hake atu. Ko Kipi naʻe kiʻi ʻilonga ai e foʻi meʻa ko ē naʻe pipiki ko ē ʻia naua. Pea haʻu pē ko ē ʻa Mana ʻo fili ʻa Sau. ʻIkai ngalo he moʻui. Haʻu pē ʻa Mana ʻo fili Sau. Ko e ʻuhinga ia, naʻe ʻave ʻa Sau. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te u manatu. Ua hiki ʻa Kipi. Ko e taimi naʻa ne akoʻi ʻeku moʻui fakataha. Ke u hoko ko ha tauhisipi lelei. He fāmili. He siasi. He mafoto. Matahoa ke lau mare ma ole ole ʻOtua. Ke fakamalumalu. Ki hisitōlia. ʻO fakamatala hao ʻi he huafa ʻo e Tamai. Ko e taimi mālie ko eni. Lea ai ʻa e kau hiva. Kipilote Taio Siavaka. Fakaʻosiʻosi ʻene moʻui. Pea naʻe ui pē ko e hiva ʻa e kau ʻāngelo. Ko e faingamālie ko eni, ui atu e kau hiva ʻa Tavisio, ʻo nau kātaki mai ki honau taimi, fai mai e kau hiva. Tēvita, toe mo e hiva ʻe taha. Mālō, fakafetaʻi. I love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been Tapu ki he ʻafio ʻa e Laumālie ʻo e Tolu Taha ʻi he ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOʻona ʻi he fakafetaʻi pea mo e fakamālōʻia. Tau ko e ʻOtua lahi, ʻOtua ikuna, fakaleveleva, aoniu ʻa ʻene pule. ʻOku tau salute, pea tau tukulolo kakato ki ai he ʻaho ko eni. ʻOku ou fakatapu atu foki heni ki he fahu. Pea fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau sea, ko e ʻAhesipa, ka ko e taʻokete ʻo e pekia ʻi he tuʻunga ʻo e fāmili. Fakatapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Maheni, tau kau fakataha he houa ko eni. ʻOku ou fakatapu ki he toenga e fāmili ʻoku nau meʻa mai he ope. Fakatapu atu foki heni ki he māʻoniʻoni kuo toka ʻi hotau lotolotonga ʻi he ʻaho ni. Ka tau moʻua e faingamālie ni, neongo heʻikai lava ke u makupusi ʻa e tāpuaki, ʻo e fakakoloa ʻa e māʻoniʻoni ko eni ki he fāmili, ki he siasi, fonua, pea mo loto lahi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Folofola naʻe lau atu, ua e folofola ʻo e ʻaho ni. Meʻa fakahā kia Sione mei he Taʻehāmai. Tohi, he kuo vave ʻa ʻene hoko mai, pea ʻoku ala falalaʻanga ʻa e meʻa ʻoku ke mamata ki ai. Ko e folofola ʻo Taionisio Vaka ʻi he ʻaho ni, naʻe talatalanoa pē ki ai ʻa Taionisio ia lolotonga kei maʻu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui. Ki he taimi nounou naʻa ne toka ai, naʻa mau takitaha kumi hono hala ʻa ʻene ʻaʻahi kia Taionisio Vaka. Pea he taimi tatau, naʻe takitaha siofi ʻa e mahuʻinga ʻo e folofola, mo e lea, mo e meʻa kotoa pē kuo tōtōkaki mai pea mei he māʻoniʻoni ko ē. Pea ʻilo pē he mata poto. Haleluia. Taimi naʻe mau lele atu ai ʻa e Sister Love, pea naʻe fakahoko mai ʻe Taionisio, ʻoku ou fiemaʻu ʻeku kau ʻāngelo ke haʻu fakataha pea mo e Sister Love. Pea muimuiʻi ʻa e foʻi vahaʻa taimi ko ia. Taimi ko ē naʻa mau lava mai ai, naʻe hoko mai e tangataʻeiki faifekau sea, ko hoʻomou maau pē ka mou lava. Ko hili, ko e meʻa ko ē naʻa ne siʻi fiemaʻu, naʻe feinga pē lelei taha ke fakakakato. Mau fakatoutou pīkoi pē ʻi ʻapisiasi, ke mau ʻalu fakataha pē pea mo e kau ʻāngelo. Taimi ko ē naʻa mau aʻu atu ai ki he loto fale ʻo Taionisio. Ko Taionisio ko e taimi pē ʻoku hū atu ai ki he motuʻa ko ē, ʻi he ʻaho siʻene tokoto ko ē. Kaila pē, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻosi ngāue ʻa Taionisio ki ʻolunga. Mau hū atu ko eni ʻo mau tangutu. Kae hiva e kau ʻāngelo, pea ʻosi ko ia pea fai e kiʻi poupou, pea fai e fakalotolahi. Pea ʻosi ko ia pea ko e lea ko ē naʻe fai, ʻoku lau maʻu pē ko ha miniti fakakoloa mo ha tāpuaki ke mau fanongo atu ai. Pea ko e taha ia e lea ʻa Taionisio. tau ʻalu fakataha pē. Fakafetaʻi, tā ko e ʻalu fakataha ia pea mo e faʻē. Fakafetaʻi ange pea pipiki ai hoku loto mo hoku ʻatamai ʻa e foʻi lea ko ena ʻa Tēvisi. Hepisipa, pehē pē ʻetau tangutu fakataha ʻi hēvani. Haleluia. Ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni ʻoku pehē mai, Selusalema foʻou hotau kolo. ʻĒmeni. Selusalema foʻou hotau kolo. Pe ko hono fakalea ʻe taha, hēvani hotau ʻapi masani. Fakapasipasi ē. Hēvani hotau ʻapi masani. Haleluia. Ko e moʻui ko eni ʻa Taione Sio, mo meʻa ki he fāmili mo e tokotaha kotoa pē. Hangē ko ē naʻa tau fanongo hono piokalafi, ko e tangata naʻe moʻui heʻene tui. ʻĒmeni. Naʻe ʻikai loto ia ke ʻeʻa atu kuo lava ha ngāue koeʻuhi ko e ʻatamai lelei. ʻIkai. Kau ia he meʻa naʻe leva ia ha Taione Sio ke ʻilo ko e fai ha meʻa fai ʻaki e ʻatamai. Makatuʻunga pē heʻene tui. ʻA eni ʻoku ou fakamoʻoni ki he fāmili mo e kāinga mo e tokotaha kotoa pē. Aʻu ē ki he talēniti kuo ʻoange ʻe he ʻEiki kiate ia. Hiva pea ke ngata pē he leʻo. Meʻa lea kehekehe. ʻA e mahino ko ē ʻene fakaʻamu ke fakaeʻa ʻa e lahi ʻo e ʻOtua tauhi ki ai. ʻOku ʻikai ke ako ʻaki e ʻatamai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻilo ai ko ʻetau maʻu ha meʻa koloa pea mei he ʻOtua, makehe. He ko e poto ia. Naʻe pehē ʻa Taione Sio. Taʻu 1995, naʻa ku mohe fokoutua ʻi Tonga, pea u sio ki he ʻaho ʻa e toe hāʻele ʻanga ua mai ʻa e ʻEiki. Pea u sio ki he malau ʻa e kakai. Ka u tupu pea u fakakaukau, ʻEiki, ko e hā ʻaku, ko e ʻaho ē ʻoku ou tatali ki ai. Hangē ʻoku ʻomai kiate au, ʻe ʻi ai e meʻa ʻe totonu ke u fai. Ko e taimi ko ē ʻoku ou sio ki he feleleʻaki ʻa e kakai, pea u toki tupu leva ʻo kaikai. Mou fakatomala, mou fakatomala, mou fakatomala. Pea u ofo, ʻoku ou kei kaikai la, mou fakatomala. Ka faʻu hoku husepāniti, muʻa. Taimi ko ē naʻa ku hoko atu ai he kiʻi fale ko ē, faʻē, kae ʻumaʻā ʻa e kau tautehina ko ē, mo e tuofefine, mo e fānau, mo e fanga mokopuna. ʻIkai ke mau maheni. Taimi ko eni ka ke fakaongo pē ki he ʻEiki, fakaongo pē ki he ʻEiki. Ko e taimi naʻe ʻomai ai ke u fai lotu he maʻunga kelesi he pongipongi ʻe taha. Ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki, Lute, ko e siasi ena, ko e fāmili. Ka mei hiva ni maki. Ke talangofua pea ke mamata ki he fakaofo ʻa e ʻOtua. Ka hangē ko ia ko ʻetau hanga ʻe Taione Sio ʻo fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ko eni, fāmili. Koeʻuhi ko e laveʻi ʻe he finemotuʻa ko eni. ʻA e meʻa ko e mamahiʻi meʻa ʻi he funga ʻo ʻene tui. Ko e fuaʻa ʻi hono loto ke toe piala ke ʻilo ai ko ha poto ha tangata. Kae mahino ko e mafi ʻo Sihova ʻoku ne malava. Pea hangē ko ia tau fanongo he talaloto ʻa e mūsika ko eni. ʻA ʻene sio, ʻikai ke toe ha meʻa lea. Heʻene tā, heʻene hiva, he meʻa kotoa pē. Pea ʻikai ngata ai, naʻe ʻikai ngata pē ai, ka naʻa ne loto ke akoʻi e tokotaha kotoa pē. Pea hangē ko e aʻu ki he kiʻi kau ʻāngelo ko ē. Fakaʻosiʻosi ʻene moʻui, naʻa ne fakaʻamu, hoko atu, toʻutangata ko ē, ʻa e hiva. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻa e kiʻi kau ʻāngelo ko ē. Fakaʻosiʻosi ʻene moʻui, naʻe loto pē ʻa Taione Sio, pea mo hono tuʻutuʻuni, pea hangē ko ē ko e fotu atu ʻi he ʻaho ko ē. Salute he tui, he ko e fakaʻamu ʻa Taione Sio, ʻoku ʻikai ko e mate ke tautauangaʻa, ka ʻoku hanga ʻanehu ko te tuʻu, ko te manatu Taione Sio ke talangofua. Kumi ʻa e ngaahi, ʻa e kote ko ē. He koeʻuhi, manatu pē, ko ʻetau ngāue kotoa pē mei he tui. Ngaahi ʻaho ni ʻoku kehekehe ia. Sio mai kakai ko e fēfē e kau meʻa ko ē. Ko ʻetau putu ko ē. Ka ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻA e māʻoniʻoni, mo ʻene toka, mo ʻene moʻui. Talu pē mei heʻene kei moʻui. ʻA ʻene fakahinohino ko ē, ʻa e teunga ʻo e ʻaho ko ē. Tangata lototoʻa. Ko e taimi ko eni nai. Hangē pē ko eni, fakaʻosiʻosi ʻene moʻui. Ka motu pē ia, ʻosi talatalanoa pē Taione Sio ia ki loto hēvani. ʻĒmeni. He koeʻuhi naʻe ʻikai faingataʻa ia, heʻene moʻui, meaʻi pē fāmili, ʻave ʻosi tui e teunga ke ʻave ʻo fai hono faitoʻo, ko e tuʻu ko ē Taione Sio mei ʻapi e teunga tafa ʻi falemahaki ka foki mai. Fekumi mai e kau pē. Ko e tui pē te ne lava. ʻĒmeni. He ko e ngaahi ʻaho ko eni ʻetau feinga meʻa ke tau moʻui ai. Ka ko e Taione Sio, noa, muna, muna meʻa kotoa ia. Koeʻuhi ko ʻene fakamoʻoniʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea koeʻuhi ko ʻene ngāue kuo ʻosi kiavelenga, ʻa ʻene ngāue ʻaki hono talēniti mo ʻene ʻosiʻosingamālie. Kau ʻene foʻi lea, fāmili siasi. Foʻi lea Taione Sio. Tamuloa. Ko e kau faifekau ko ena kuo ʻosi taimi ʻo vete homou kola. Vete homou kola. Vete homou teunga faifekau. Ko e ʻaho ni, ʻoku fiemaʻu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e lea ia ʻa e tui. Ko e lea ia ʻa e tui. Ko e fakafetaʻi lahi ko ē ki he ʻEiki. Lele atu pē mo e foha, aʻu ki he Taione Sio. Kau lea meʻa nai. Lea mo e fakafetaʻi ʻa e tamai ko ē ki he foha ko ē. Koeʻuhi pē ko e fili ʻo e moʻui ʻi he fononga atu ko ē. Ko e fakafetaʻi hangē pē ko ia Selusalema foʻou hotau kolo. Hēvani hotau ʻapi masani. ʻA e talatalanoa naʻe fakahinohino ʻe he tangata. tamai ko eni. Hangē ko ia, ko e ʻaʻahi atu ko ē naʻe fai. Ko e fakakoloa, pea mo e tāpuaki. Fāmili, kāinga. Ko e vahevahe ange ʻa e pō ka mo e lea ange, ko mau ʻapi. ʻIkai ke u lava ʻo tānaki, ko tau sio ʻikai ke fiu, te u fiu ʻa e tangutu, ʻo tānaki ko e hā e meʻa te u lea ʻaki. ʻA e mohu, pea mo e lahi ʻa e moʻui ʻa e tangata ko eni. He ko e tangata moʻui totonu. ʻĀmeni. Hangē ko e talaloto ko eni kuo fai ʻe he taʻokete pea mo e tehina. Tau sio ʻikai toe ʻi ai pē ia. Haʻu pē he moʻoni, ʻikai toe ʻi ai ia ke toe ʻufiʻufi. Haʻu pē he moʻoni. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku sivi ai e tui. ʻĒmeni. Sivi ai e tui he ngaahi ʻaho ko ē. Pea ko e fakakoloa pea mo e tāpuaki. Hangē pē ko ia ʻoku tau fanongo ki ai. Ko e fakangalongataʻa ʻa e ʻulungaanga ʻo e tangata ko ē. Tangata faitotonu, huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lea moʻoni, lea taʻetoeafe, ʻoku ʻikai pē ke toe pehē mai, tau sio ia, tokanga pē tau sio he mamahiʻi meʻa ʻoku ne mamahiʻi. Pea tatau ai pē pe ʻoku sai kia koe pe ʻikai, ka ko ʻene foʻi lelei taha ia. ʻAfioʻi ʻe Sihova ʻa e tūkunga moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko ena. Pea ko e tāpuaki. Fāmili pea mo e kāinga, hangē ko ia ko ʻetau fanongo ki ai. ʻA e tāpuaki, tau sio ki he meʻa ia ʻa e ʻOtua ʻe fetoʻoaki. ʻĀmeni. Mou meaʻi kotoa pē he ʻaho Sāpate ko ia, ko e ʻaho ia naʻe malanga ai ʻa hono foha. Pea neongo naʻe hangē pē ko e lave ʻa hono foha, naʻe ʻikai ke lava mai ki Saione, ka naʻa ne tangutu ʻo fanongo, pea tuku hono loto, ko e ʻOtua faitotonu. ʻĀmeni. ʻOtua faitotonu ki heʻene kakai. ʻEtau sio ko ē, ʻosi pē ʻa e malanga, ʻosi pē mo e fatongia. Mahino kia Tanisio, pea hangē ko e foha ko e peipi siʻisiʻi, tau ʻilo pē kau peipi, ko e katuʻu ʻita. Ka ko au ki he taimi ko ē ke fakamahinoʻi ē kuo nau matuʻotuʻa ʻi he ʻEiki. Ka ko e fakakoloa. Kuo ʻikai ke kei peipi, ka kuo lea ʻi he matuʻotuʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e tāpuaki ia ʻo e ʻaho ko eni, mo ʻetau fiefia. Ko e feau ia hotau mamahi. Ko ʻetau ʻilo e potu ʻoku ʻi ai ʻetau pekia. Ko e ʻumaʻā ʻetau fakamole, pea tau fai e ngaahi lī ʻosi e ngaahi meʻa kehekehe. ʻOsi ko ia, ko e pekia ia, ʻikai ke lava ia ʻo tangutu maʻu he taimi. Kuo momofi mai, kuo momofi mai ʻa e vela sulifa ʻo heli. ʻAho ni, ʻoku tau nonga. Nonga ʻa e ʻOtua. Ko e nonga moʻoni ia. ʻA ia naʻe fakahinohino ʻe Tanisio. Ko e tokotaha kotoa pē naʻe ʻalu atu ʻo vakai ʻa Tanisio, ʻoku nau lea mai. ʻOku lea mai ʻa e tangata ko eni. Koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ʻosi sio loto ia ki ai. ʻO hangē ko e, naʻa ne ʻomai kiate kimautolu. Hepisipa, pehē ni pē eni haʻatau tangutu ʻi hēvani. ʻĀmeni. Ko e tali e lea ko au pē, fakafetaʻi Tanisio, mahalo pē naʻa tau ʻalu fakataha pē tautolu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ko e sio mai ʻo lave, ʻaho 29, ʻaho 29, ʻo Tanisio, ko e ʻaho 29 pē ko e faʻē, hono ʻaho faʻēlele. Ko e hoko māhanga ʻene huafa ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fāmili, ko e tāpuaki. Tāpuaki fakalotolahi kiate kitautolu ʻetau fononga. Mo ʻiloʻi e feituʻu ko ē ʻoku nau ʻi ai. ʻĒmeni. Ko e tāpuaki ko e feau talamai ʻe Tanisio ia, ʻei! Ko e Selusalema foʻou, ʻoku ʻikai ke toe ngata. ʻA eni ʻoku talamai he folofola. Ko e toki taimi ia toki ala mai ʻa e ʻEiki ʻo holoholoʻi e loʻimata kotoa. ʻĒmeni. ʻIkai toe ha loʻimata. ʻIkai toe ha tangi, ʻikai toe ha mamahi. Fakafetaʻi hangē naʻe fou mai ko ē ʻa Tanisio. Ko e hala fononga ia ʻo e fiefia, feau ai mo e fakanonga kiate kitautolu kotoa pē. Talamai, Selusalema foʻou ko ia, ē? ʻA e ʻEiki. Pea tau sio mai he taimi. ʻĀmeni. ʻA e tāpuaki ko ē, ʻa e ala mai hono toʻukupu ke holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē. ʻIkai toe ha tangi, ʻosi e ongosia, ʻosi e mafasia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakahinohino. Hēvani ko hotau ʻapi masani. Tāpuaki. Nofo ʻa fakamunamuna ki he faʻē. Haʻu he pō. ʻA ko ena ʻe ʻomai ko ē ki heni. Talamai he ongo tama ngāue. Ko e faifekau eni ko ē ki heni. Ke haʻu ka, ʻio te u ʻalu atu. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō tokanga ʻa e tanena. He mami. Tala, tau sio. ʻA e tāpuaki, ē. Tāpuaki ʻa e nonga mo e fiemālie. ʻOsi, ʻosi e mamahi, ʻosi e faingataʻaʻia. Ko e meʻa ʻoku tau sio ko ē, ʻoku tau sio ko ē ki ai, ē? Tau tangi moʻoni, tau tangi he ongo ʻa e tamai, ongo e faʻē, ongo e fāmili. Ka ko e mataʻikoloa Selusalema foʻou. Haleluia. Hēvani hotau ʻapi masani. ʻApi ia ka ki kia. ʻI heʻetau sio. ʻA ko e ko ʻetau tangi ko eni, ē. Tau tangi. Hafu hotau loʻimata, hūfanga he fakatapu, hafu ko e ui pē, ē. Tau sio ko ē ʻEiki he ʻaho ko ia. Ko e tāpuaki ʻe ala mai hono toʻukupu. Holoholo ʻi he loʻimata. ʻĒmeni. ʻIkai ke ha tau sio ko e ala ʻa e Tamai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e tāpuaki ʻa e fāmili, ʻa e makehe ʻo e moʻui ko eni ko ʻetau fakamāʻopoʻopo. Ka ko e tangata ko e fani ʻa e ʻOtua, sevāniti ʻa e ʻOtua, māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, naʻa ne moʻui ʻi he tui. Ka ko e fakakoloa ko e tāpuaki. Ki he uitou kae ʻumaʻā ʻa Lani kae ʻumaʻā ʻa Taniela. ʻO lave ia ki he taimi naʻa ku tolo e mata. Kiate au ko e lea ʻa e Tamai ko e fānau. Hoko atu e ngāue. Talangofua, he ko e lea kotoa pē ʻa Tanisio ka nau tō mau ʻilo kātoa. ʻOku ʻikai toe ʻave ʻa Tanisio ia, ʻene meʻa ʻoku tala ki heʻene fānau, tala kotoa pē kiate kimautolu. ʻA e meʻa kotoa pē. Ka ko e tāpuaki ia. Ko e meʻa ko ē naʻa tau fanongo mo mamata ki ai. Fai ia. He ko e meʻa ia ko ē iku ai ki he lelei. He ko e Tamai mamahiʻi meʻa. Mamahiʻi ʻOtua, mamahiʻi ngāue, meʻa kotoa pē. ʻA e meʻa pē ko ia naʻa fakamatala ki ai, ʻa e tehina pea mo e kotoa ʻa e ngaahi tokoua. Taimi ʻoku sio, ʻikai pē aʻu ke tuʻu, ke ako drama, toe kiʻi malimali, ka tuku ā ke malimali mo e meʻa kotoa ko ia. Naʻe pehē ʻene moʻui. Pea ʻikai ke pehē ke kaila pē, kaila, kaila kātoa pē. Pea ko e ako kotoa ia. ʻA e mahuʻinga, fai e ngāue ʻa e ʻEiki, fai ʻaki e ʻosiʻosinga malaʻe. Haleluia. Lios, he ko e fai ki he ʻOtua moʻui. Hangē ko ia naʻa tau fanongo ki ai he lau e piokālafi. Hifo e mohe. Lau e piokālafi. Tangata naʻa ne mamahiʻi ʻOtua. Fai totonu, fai māʻoniʻoni. He ʻao ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi. He ʻoku ʻikai ngata pē he fāmili. Kāinga mo e potu kotoa pē naʻe ʻi ai ʻa Tanisio. Fakakoloa. Fefine monūʻia Mele. Ko Mele ko e, ʻa Mele hoa Tanisio na makalasi fakataha. Ko e tāpuaki, ko e ʻuhinga ia ko e ʻilo pē ʻe Mele, ko e ʻalu ko ē ʻa Tanisio ko e tā meʻa ko ē ʻi he kalapu ʻikai toe sio takai ʻa Tanisio ia. He ko e mata ʻoku fakatapu ʻo e māʻoniʻoni. Ko e tāpuaki ia ʻoku ʻikai ke kei maʻu ha kau tā meʻa pehē ia he ʻaho ni. ʻO pea tā meʻa pea ʻosi ko ia ē pea toe siosio kehe, huafa ko Sīsū Kalaisi. ʻIa Tanisio, vaka. Ko e māʻoniʻoni kuo ne toka. Ko e tangata faitotonu kia Sihova. Faitotonu ki hono uaifi. Faitotonu ki he fānau mo e fakamokopuna. Fāmili, ko hotau tāpuaki ia ʻa e uki ko ē, ko e talamai ʻe Talisio, fāmili, Hefisipa, ʻe pehē pē haʻatau nofo hēvani. Ko e nofo taʻengata ia. Ko e meʻa ʻamusia ko Talisio. Ko e nofo atu ko eni ki he ngaahi faingataʻa ko ē te tau ʻalu atu. Ē? Ngaahi fuʻu virus ko ē haʻu. ʻAi ko ē ʻamui ange. Haʻu e hā hono hingoa ko ē, haʻu e hā hingoa. Haʻu, haʻu, haʻu. ʻAi ʻamui ange. ʻAmusia kinautolu ia ko ʻenau nofo fiemālie. Talisio, ʻamusia. Fakafetaʻi he ʻaho ko eni. Ko hono ʻuhinga ē, teuʻi ʻetau moʻui. Teuʻi ʻetau moʻui ke tau loto toʻa, loto lahi, kuonga fakaʻosi ko eni. Tau tuʻu, pea tau taʻemalava he fakamoʻoni ʻoku moʻui hotau ʻOtua ʻoku ʻikai mate. ʻOku kei aoniu ʻa Sihova he māmani ko eni. Te sio he hangē ko e maama langa hake ko ē ʻa e tēvolo he ʻaho ni, ke nau fakakaukaua ʻa e māmani ko eni. Fiemaʻu ha kakai hangē ko ena lea kia Talisio. ʻO vete hoʻomou kola pea ʻo vete. Mahuʻinga ko ē ʻaho ni. Tuʻu taʻemalava. Pea naʻe ʻosi tala ʻe ia, fāmili, naʻe ʻosi tala ʻe ia. Heʻikai ke mask maha Hefisipa ki falelotu ē. Naʻe pehē moʻui ia ʻa Talisio. Heʻene tui, mo ʻene falala kia Sihova. Pea ʻoku poleʻi ia ki he kuonga ko eni e mahuʻinga ko ē. Ko e meʻa naʻe tuʻu taula ʻene tui ko e hā, ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e taʻe mask mo taʻe teuteu. He ko e maʻu ko ē he mahaki ai pea ngaohi ko ē ai he mahaki, koeʻuhi ko e taʻe tui. Ko e hala, ko e tui falala, tuku e tui he palōmesi ʻa e ʻOtua, heʻene folofola, tau ai pē ʻa e ʻaho ni, pea fai ʻo taʻengata. Sino e meʻa, sino e meʻa, kau ifi, haleluia. Fāmili, Hefisipa, kāinga kotoa pē. ʻOsi e sonoa ē. Haleluia ki he ʻEiki. ʻAho ni, lea mai e māʻoniʻoni ko eni, Hefisipa. Meʻa kotoa pē naʻa mou mamata. Fai. Fai. He ko e tangata naʻe ʻikai falala ia ko ʻAtama. Naʻe falala ia ki he mafi mo e ivi ʻo Sihova. ʻOku ne fakaʻamui. Ka talangofua ki ai, ka ʻikai ngata ai. Hangē ko e naʻe fakaʻamu ke hoko atu he kiʻi kau ʻāngelo ko ē. Toʻutangata. Hiva taʻemanavahē. Fakalāngilangi ʻa Sihova he kuonga fakaʻosi ko ē. Ka tau hoko ai ko ha kakai kuo pau ai hotau hala fononga. ʻOku ʻikai ke toe fakataʻetaʻepau. ʻAi e pau. Hēvani hotau ʻapi masani. Ka tau fononga ai pē tautolu he māmani. ʻOku tau talatalanoa pē ki loto hēvani. Ikuʻanga ia e tui. Hēvani hotau ʻapi. ʻIkai ke tau toki tatali pē ki ʻapi. Hangē pē ko ia naʻe moʻui ʻaki he tamai. Moʻui ʻaki ʻa Sīsū he taimi kotoa pē. Faitotonu ki he ʻEiki. Fakapapauʻi he ʻaho ni. He ʻaho māʻoniʻoni ko eni. Kae ui ʻa e ʻEiki. Hēvani hotau ʻapi masani. ʻĒmeni. 383 e himi. 383. Ke u ʻi he ʻEiki pē, ʻe Taumaiake Fale. Ko hēvani ʻa e lea ko ia ki hoku ʻatamai. He mou fononga au kau hangahanga fai, ʻo hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. Te u lau atu pē ngaahi veesi ko eni, hiva ngaahi veesi fakaʻosi. Ka toki fakaʻosi, konga fakaʻosi ki he faʻahitaha. Kite ʻa e kolōlia mo hono nāunau, kite he ngaahi matapā masani ange pā. Ko e kakai lelei ʻe tau mo e kovi muʻa. Kuo nau hao atu ē, feʻao mo e ʻOtua. Veesi fakaʻosi. Ke u ʻi he ʻEiki pē siʻi talaʻofa ia. Te ke kaveinga ʻaki pē kae ʻoua ke aʻusia. He moʻu fononga au kau hangahanga fai. ʻO hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. Mau fakafetaʻi atu ʻe Tamai, lava ʻa e konga ʻuluaki ʻo e fakaheka māʻoniʻoni ko eni. Ko ʻemau lotu ʻa e toenga fatongia ki faʻitoka. Tau fononga mo koe, ka tau fakaʻosi mo koe. Lotu ia ʻoku mau fai, ko e toenga meʻa ni mau fai kuna pē taha ʻo Sīsū Kalaisi ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Thank you. ni, ʻoku ou kātaki ʻo fakamolemole, toki fakaʻosi e fatongia ʻa Seu ʻi he faʻitoka. ʻO tala atu ai ʻe Seu ʻa e meʻa kotoa pē ke mou talangofua ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tuku atu ki he tangata ʻoku hoko atu, mo e fatongia ke hoko atu. Ka toki fakaʻosi ki malaʻe, tuʻa ʻofa.